Magagayo na pandekorasyon gibo sa nyog, natural na suka ng nyog, asin man iba-iba pang produktong gibo o hali sa puning nyog. Ini ang pwede ngunyan mabakal sa piglunsar na Coco Christmas Bazaar sa laog ning sarong dakulang mall sa Sorsogon. Proyekto ini kang Department of Trade and Industry na pigbuksan sa publiko kang Lunes, Disyembre 19. Presente man sa pagbubukas kang bazar ang Department of Tourism, Department of Science and Technology, iba pang ahensyas kang gobyerno asin iba pang stakeholders. Sigun sa DTI, parte ang bazar kang Coconut Farmers Industry Development Program o CFIDP na obhetong matabangan ang mga nagtatanom ng nyog. Asigurasyon kang ahensya na di kalidad asin swak sa budget ang mga produkto. Laom kang DTI na sa siring na mga proyekto mas pang mabisto ang mga produktong tatak Bicol. Makukuha ang Coco Christmas Bazaar sa ground floor kang SM City Sorsogon na madurar sundo sa Domingo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal